Ikōṇaan kwaḷọk jidik. Ak kōṇaan lewōj aō iọkwe jabdewōt armej ro me rej roñjake program in an Alele. Im welcome tok er ñan iien kwaḷọk jidik in. Kōmij kwaḷọk kōn naaj bwebwenato ak kakōḷḷe ko an jorrāān ko an Likiep. Koṃṃool wōt Mister Jacob. Ekwe kiiō inaaj bōk iien in im kajjioñ kajjitōkin eok kōn jet iaan jorrāān ko rej pād ilo aelōñ in Likiep rainin me etto wōt roñjaki. Im jej aikuj bwe jen roñjaki jān kwe juon eo me emeḷeḷe kaki. Innām ṃoktata ij ḷōmṇak inaaj kajjitōk ippaṃ ikijjien jorrāān ṇe rej ba Lijeñūrñūr, eḷaññe ewōr bwe in aṃ meḷeḷe kake, kwōmaroñ ke jouj im likḷọke ak kaalikkar ñan ri bwebwenato kōn Lijeñūrñūr. O, aet, kōnke ṃōṇōṇō in bar kwaḷọk jidik joñan ta meḷeḷe maroñ. Eñṇe Lijeñūrñūr ṇe ej juon bar ej pād ioon juon baal ilikin wāto ṇe rej ba Lọkijek. Ijo kijek eo an ḷeet aō ekar pād, ekar waḷọk ie. Innām meḷeḷein men ṇe Lijañūrñūr ṇe, eḷaññe ej iñūrñūr ilo bar juon iien an iñūrñūr, ekwe jejeḷā bwe ewōr juon naan eḷap ej iñūrñūr kake. Eḷaññe ejjab wanlọmeto ak raj ko rej petok mootep, jerbal ṇe an Lijeñūrñūr ṇe ej iñūrñūr ñan men ko rej petok ñan aelōñ eṇ. Ennaan, eḷḷap, ak tariṇae. Ñe ewōr irooj eḷap eṇ ej mej, aolep men ko kōbwebweien naan ko reḷḷap, eñṇe epād ippān Lijeñūrñūr ṇe. Ej pād ilikin wāto ṇe Lọkijek, ijo kijek eo an ḷeet aō ear ijjino waḷọk ie ioon Likiep. Koṃṃool Mister Jake. Etto wōt ear roñjake ke Lọkijek ej ijo kijek eo ear jino waḷọk ie in ilo Ṃajeḷ in. Ej pād ilo aelōñ in Likiep. Im ejja ṃwiin wōt Lọkijek, jab likin ṃwiin, ewōr juon ejṃaan kileplep eo kwōj kōmeḷeḷeik kiiō ke Lijeñūrñūr. Eḷap an kabwilōñlōñ. Im jet rejjañin jabdewōt ri-roñjake bwe eḷaññe rekōṇaan ilān pijaiki, rekadik ruwainene ilọk in pijaiki. Ḷam eṇ jo eo kijen etao ekar pād ie kab dekā eṇ me rej ṇa etal Lijeñūrñūr. Kiiō kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk ñan jān jikin make ilo aelōñ in Likiep jān rej ba Aekne. Eḷaññe kwōmaroñ lelōñtak jet iaan kakōḷḷe kaṇ ijeṇ me rej pād wōt ñan rainin im alikkar. Juon iaer ej Lijāliwa, kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt ta jein Lijāliwa kab ej pād ia ilo iien in kiiō. O, aet, iṃōṇōṇō in kwaḷọk kōrā in Lijāliwa bwe etan kōrā ṇe ṇe Lijāliwa. Ej pād iaar in Aekne. Innām wāto ṇe ej pād iaar in, ej pād ikōtaan ruo wāto, etan wāto ṇe Iōñ, Ṃanmejeto, ak wāto ṇe Irōk, Ṃanak Jaiōñ. Jerbal eo an kōrā ṇe, Jāliwa ko Likiep, ej juon iaar kar jikin bwilbwil ko reḷḷap im raiboojoj. Likao ro ej bwilbwil rōkeañ jān aeto kaṇ. Juon in ej ḷapḷap. Im jerbal eo an leḷḷap ṇe, Jāliwa ko. Ke wa ko eruj ettartok iaar in meḷañtok. Eḷap an armej in āne eṇ meḷañ. Eḷap aer arḷañ. Im raar likūt etan āne eṇ Meḷañ. Etōptōp rōkeañ tak wōt in ej eo ñan iaar in Jepel. Eḷap an ri āne eṇ eppel. Im raar likūt etan āne eṇ Jepel. Eñṇe rej ba ri meḷañ raṇ kab ri-jepel raṇ. Kōnke eḷap aer kar allōñ im eḷap aer eppāl, pepel. O, jej ekabwilōñlōñ wōt kōn Lijeliwa im kab injin bulbul eṇ kwōj ba. Kwōj ba ijo in me rej ba juri ṃantin Likiep jab wake liin jikin bulbul eṇ. Ṃōḷoon Likiep. Innām ñe jerbal eo an lōḷḷap eṇ Lijeliwa eṇ jejeḷ wa ak ewōr ta ej kōṃṃane ilo inej eṇ ejjeḷọk jabdewōt, baj jeḷ wōt. Io, jerbal eo an lōḷḷap ṇe, jeḷ wa kaṇe. An inej ṇe bulbul ri-eañtak iaar in aetoon Likiep ri-eañ. Kwōn ba, jerbal eo an eṇ jejeḷ, ak jerbal eo an ri-jepel im ri-meḷañ eṇ pepel kab allōñ ke? Aet. Ejjeḷọk wōt kabwilōñlōñ in. Ekwe jeroñ naaj kajjioñ ṃōk, ejja āne ṃoot, eḷaññe kwōmaroñ kōmeḷeḷeik ñan ri-roñjake ro wōj kōn Likoliwa, ta in Likoliwa, kab ewi jekjekin ta eṇ kiiō, ut ke, dekā ke, bok ke, ak ewi jerbal eo an ke ej etan in Likoliwa ṇa ijeṇ. Wōnṃaanḷọk wōt. Aet. Aolepen lōḷḷap rein ij bwebwenato kake Lijeliwa, ej juon bar kijoñjoñ ej pād iaar in wāto kein ij ba. Ak lōḷḷap in Likoliwa, ej juon lōḷḷap jerbal eo an ṇe kọọliwa ko rej tar ri-eañtak iaar in aetoon Likiep ri-eañ. Eituk ṇe inej, ekọọli kaṇe inej repedo im jorrāān. Eituk ṇe inej ebar kọọli, eṃōj āindeeo an kọọle inej ko wōj ri-eañtak im rej aolep im jorrāān. Alikkar. Kwōj ba ewōr ruo kōrā ijeṇ, juon ej jejeḷ, ak juon ej ekkọọl. Āinwōt an āt kein waḷọk Lijeliwa kab Likoliwa. Ekwe kiiō kōjro naaj kajjioñ ṃōk lale, eḷaññe jero eṃṃakūt tok jidik ñan Eọtle, ejja āne ṃoot me ej kōjabwe to eṇ. Āne kaṇe ruo aikuṇ im Eọtle. Bwe jeroñ lale ṃōk, eḷaññe kwōmaroñ kōmeḷeḷeik leddik in iep raṇ me eto wōt ar roñjake raar ketak jān iep im kọọte ut eo utin babbūb eo rej pād ia kiiō kab ta kaṇ, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki ñan kōm wōj. Aet. Leddik in iep raṇ ej ruo leddik. Ṃōttan jiroñ ro, jiroñ in āne eṇ rej ba ep. Iiō rej ketak jān ep, roñjake ke ewōr juon utin babbūb eo, juon kōṇo kijoñjoñ ej pād ioon juon bar iaar in āne eṇ rej ba Eọtle. Ewōr juon iaḷ erro ej babbūb eṇ ekōn ketak im keartak ippān ut eṇ, ippān kōṇo eṇ, bwe en katok in jokōm bajjek, kakkije bajjek ke ej ketak jān kapinmeto kaṇ. Kiiō leddik rein raar katok im lo ut eṇ im kọọte ut in im rur ie ilo kōṇo eṇ. Ej ṃōjaje aerro irur ak erro ej etal jān ut eṇ im wōnāne ḷọk im kakino, kōṃṃan kino, āne eṇ ej make wōt bōlen lōñtata kino e jān aolep āne. Kōṃṃan kino, kakino tōkḷọk, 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 tōkḷọk. Ṃaan āne eṇ jenaaj ba tōrerein to eṇ. Erro jijet jān im ḷeḷọk bajjek im erraṇ erro ej erom ruo bar killep bōlen emaroñ 10 ne aetok an juon iaan bar kaṇ. Aetok ak depakpak emaroñ bōlen 84 ne depakpak in juon iaerro. Bar kein ruo kwōj kōnono kaki itōrerein to eṇ ṃaan Eọtle Ture ear ej leddik in ep ro raṇ me raar kọọte kōṇo eo utin babbūb eo. Ejiṃwe. Aet, alikkar. Kiiō ikar roñ aṃ ba, babbūb eo ej kāālik ke ear ta, ewōr juon an iaḷ ke, kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Juon in iaḷ kijoñjoñ jeṇ eban eddek meram aolep kain men in eddek ko ilo iaḷ. Eṃōj an kōn ke ej jikin an babbūb eo kāālik ke ear. Ekwe, eḷap wōt aṃ eṃṃool. Program in ej kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato ko ak jorrāān ko emān kwaar kōmeḷeḷeiki ioon mejatoto in ilo rainin. Jino wōt jān lijeñūrñūr im wanlaḷtak ñan iaḷ eṇ an babbūb. Im men kein, kōjro rōjañ jabdewōt ri-roñjake, ak ro rekōṇaan loi im pijaiki, ekwe rekadik ruwainene in ilọk ñan Likiep. Im jino jān raan eo kwaar kōmeḷeḷeik ledik raṇ nejin Ḷọjọ Likiep kab Ḷọjọ Likiep, liktak ñan lijeñūrñūr kab aolepen ṃōttan ko jilu ilaḷ in, rekadik ruwainene in len pijaiki im bōkitok ak bōki bwe en aer jolōt ñan epepen ko rej pedotok. Koṃṃool Mister Jake Jacob. Im eṃōj arro tōpar jeṃḷọkin program in kiiō. Ṃokta jān arro jijetḷọk jān mejatoto in, kōjro ej leḷọk arro naan in iọkwe iọkwe ñan aolep ri-roñjake im ro raar aluje aṃ peḷḷọk ioon mejatoto ilo tōre in. Im program in ej kajjitōk ippaṃ ñe kwōmaroñ bar jouj im kōmmatatḷọk jorrāān ko rej pād ilo peḷaakin Likiep rainin, ṃae iien eo ej maat. Iọkwe koṃ, ṃae wiik in laḷ. Koṃṃool. Koṃṃool Kaniki.